Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sukhāya vedanāya sampayutto dhammo, sukhāya vedanāya sampayuttassa dhammassa sāvanapaccayena paccayo. Paramāparamasokhāya vedanāya sampayuttā khandhā, pañcamānaṃ pañcamānaṃ sukhāya vedanāya sampayuttakānaṃ khandhānaṃ sāvanapaccayena paccayo. Sukhāya vedanāya sampayuttaṃ anulomaṃ katarabhussa, anulomaṃ votthānassa katarabhūmikassa votthānaṃ maggassa sāvanapaccayena paccayo. Dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo, dukkhāya vedanāya sampayuttassa dhammassa sāvanapaccayena paccayo. Paramāparamadukkhaāya vedanāya sampayuttā khandhā, pañcamānaṃ pañcamānaṃ dukkhāya vedanāya sampayuttakānaṃ khandhānaṃ sāvanapaccayena paccayo. Adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto dhammo, adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttassa dhammassa sāvanapaccayena paccayo. Paramāparamadukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā khandhā, pañcamānaṃ pañcamānaṃ dukkhamasukhāya vedanāya sampayuttakānaṃ khandhānaṃ sāvanapaccayena paccayo. Adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttaṃ anulomaṃ katarabhussa, anulomaṃ votthānassa katarabhūmikassa votthānaṃ maggassa sāvanapaccayena paccayo. Sukhāya vedanāya sampayutto dhammo, sukhāya vedanāya sampayuttassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sacetanena khaṇikā. Sacetā sukhāya vedanāya sampayuttā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Patasanthī khaṇipā. Nānā khaṇikā sukhāya vedanāya sampayuttā cetanā vipākānaṃ sukhāya vedanāya sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Sukhāya vedanāya sampayutto dhammo, dukkhāya vedanāya sampayuttassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Nānā khaṇikā sukhāya vedanāya sampayuttā cetanā vipākānaṃ dukkhāya vedanāya sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Sukhāya vedanāya sampayutto dhammo, adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Nānā khaṇikā sukhāya vedanāya sampayuttā cetanā vipākānaṃ dukkhamasukhāya vedanāya sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo, dukkhāya vedanāya sampayuttassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sacetā nānā khaṇikā. Sacetā dukkhāya vedanāya sampayuttā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānā khaṇikā dukkhāya vedanāya sampayuttā cetanā vipākānaṃ dukkhāya vedanāya sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo, adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Nana khaṇikā dukkhāyavedanayasampayuttā cetanā vipākānaṃ dukkhāmissakhāyavedanayasampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayānappaccayo. Adukkhamissakkhāyavedanayasampayutto dhammo adukkhamissakkhāyavedanayasampayutto ca dhammo sakammapaccayānappaccayo. Sā cittā nana khaṇikā sacittadukkhamissakkhāyavedanayasampayuttā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayānappaccayo. Padassandhikkhaṇipā nana khaṇikā dukkhāmissakhāyavedanayasampayuttā cetanā vipākānaṃ dukkhāmissakhāyavedanayasampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayānappaccayo. Adukkhamissakkhāyavedanayasampayutto dhammo sukhāyavedanayasampayutto ca dhammo sakammapaccayānappaccayo. Nana khaṇikā dukkhāmissakhāyavedanayasampayuttā cetanā vipākānaṃ sukhāyavedanayasampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayānappaccayo. Adukkhamissakkhāyavedanayasampayutto dhammo dukkhāyavedanayasampayutto ca dhammo sakammapaccayānappaccayo. Nana khaṇikā dukkhāmissakhāyavedanayasampayuttā cetanā vipākānaṃ dukkhāyavedanayasampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayānappaccayo. Sukhāyavedanayasampayutto dhammo sukhāyavedanayasampayutto ca dhammo savipākapaccayānappaccayo. Vipāko sukhāyavedanayasampayutto eko khandho dvīnaṃ khandhānaṃ vipākapaccayānappaccayo. Dvikhandhe ekassa khandhassa vipākapaccayānappaccayo. Padassandhikkhaṇe sukhāyavedanayasampayutto eko khandho dvīnaṃ khandhānaṃ vipākapaccayānappaccayo. Dvikhandhe ekassa khandhassa va. Dukkhāyavedanayasampayutto dhammo dukkhāyavedanayasampayutto ca dhammo savipākapaccayānappaccayo. Vipāko dukkhāyavedanayasampayutto eko khandho dvīnaṃ khandhānaṃ vipākapaccayānappaccayo va. Adukkhamissakkhāyavedanayaṃ va. Vipāko dukkhāmissakhāyavedanayasampayutto eko khandho dvīnaṃ khandhānaṃ va padassandhikkhaṇe va. Sukhāyavedanayasampayutto dhammo sukhāyavedanayasampayutto ca dhammo sāhārapaccayānappaccayo va. Indriyapaccayānappaccayo va. Jhānapaccayānappaccayo va. Maggapaccayānappaccayo va. Sampayuttapaccayānappaccayo va. Atthipacayānappaccayo va. Natthipacayānappaccayo va. Vigatapaccayānappaccayo va. Avigatapacayānappaccayo va. Hetuyātano ārammaṇena vā adhipatā ye pañca anantare sattā samanantare sattā saccetetano aññamaññetano nissayetano upanissayena vā āsevanetano kamme athavipāketano āhāretano indriyetano jhānetano maggetano sampayuttetano atthiyetano natthiye sattā vigate sattā vigatetano. Hetupaccaye-ddhipatā ye dve saccetetano aññamaññetano nissayetano vipāke dve indriye dve magge dve sampayuttetano atthiyetano vigatetano. Hetau saccete aññamaññanissayasampayutte atthi vigatantatano. Hetau saccete aññamaññanissayavipākasampayutte atthi vigatanto dve. Hetassa cetayamuññaṃ nissayaindriyamaggasaṃyuttaṃ atthi vigataṃ ṭhātaṃ. Hetassa cetayamuññaṃ nissayavipākaindriyamaggasaṃyuttaṃ atthi vigataṃ ṭhātaṃ. Hetadhi vata cetayamuññaṃ nissayaindriyamaggasaṃyuttaṃ atthi vigataṃ ṭhātaṃ. Hetadhi vata cetayamuññaṃ nissayavipākaindriyamaggasaṃyuttaṃ atthi vigataṃ ṭhātaṃ. Ārammaṇapaccayehi vata ye cattāro upanissaye cattāro. Ārammaṇadhi vata upanissayanto cattāro. Adhipatapaccayehi ye dve ārammaṇe cattāro sacchete ṭhāne aññamaññe ṭhāne nissaye ṭhāne upanissaye cattāro vipāke dve āhāre ṭhāne indriye ṭhāne magge ṭhāne saṃyutte ṭhāne atthiyā ṭhāne vigate ṭhāne. Adhipatārammaṇa upanissayanto cattāro. Adhipatassa cetayamuññaṃ nissayasaṃyuttaṃ atthi vigataṃ ṭhātaṃ. Adhipatassa cetayamuññaṃ nissayavipākasaṃyuttaṃ atthi vigataṃ ṭhātaṃ. Adhipatassa cetayamuññaṃ nissayaāhāraindriyasaṃyuttaṃ atthi vigataṃ ṭhātaṃ. Adhipatassa cetayamuññaṃ nisayavipākāhāraindriyasaṃyuttaṃ atthi vigataṃ ṭhātaṃ. Adhipatassa cetayamuññaṃ nisayaindriyamaggasaṃyuttaṃ atthi vigataṃ ṭhātaṃ. Adhipatassa cetayamuññaṃ nisayavipākaindriyamaggasaṃyuttaṃ atthi vigataṃ ṭhātaṃ. Adhipato hetassa cetayamuññaṃ nisayaindriyamaggasaṃyuttaṃ atthi vigataṃ ṭhātaṃ. Adhipato hetassa cetayamuññaṃ nisayavipākaindriyamaggasaṃyuttaṃ atthi vigataṃ ṭhātaṃ. Anantarapaccaye samanantare satta upanissaye satta sīvane ṭhāne kamme dve natthiyā satta vigate satta. Anantarasamanantara upanissaya natthi vigatanto satta. Anantarasamanantara upanissaya sīvana natthi vigatanto ṭhāne. Anantarasamanantara upanissaya kamma natthi vigatanto dve samanantarapaccaye. Sacetapaccaye aññamaññapaccaye nisayapaccaye hetavye ṭhāne adhipato ye ṭhāne sacete ṭhāne aññamaññe ṭhāne kamme ṭhāne vipāke ṭhāne āhāre ṭhāne indriye ṭhāne chene ṭhāne magge ṭhāne saṃyutte ṭhāne atthiyā ṭhāne vigate ṭhāne. Nisayasacetayamuññasaṃyuttaṃ atthi vigatanto ṭhāne. Nisayasacetayamuññavipākasaṃyuttaṃ atthi vigatanto ṭhāne. Upanissaye ārammaṇe cattāro, adhipato ye cattāro, anantare cattāro, samanantare cattāro, sīvane ṭhāne kamme aṭṭha natthiye satta vigate satta. Upanissaye ārammaṇādhipatanto cattāro, upanissayanantara samanantara natthi vigatanto satta. Upanissayanantara samanantara sīvana natthi vigatanto ṭhāne. Upanissayakammanta aṭṭha, upanissayanantara samanantara kamma natthi vigatanto dve. Sīvanapaccaye anantare ṭhāne samanantare ṭhāne upanissaye ṭhāne natthiye ṭhāne vigate ṭhāne. Sīvananantara samanantara upanissaya natthi vigatanto ṭhāne. Kammapaccaye anantare dve samanantare dve sacete ṭhāne aññamaññe ṭhāne nisaye ṭhāne upanissaye aṭṭha. Vipāketvā no hāretvā no saṃyuttetvā no ādiyetva no nodiyetave vigacchetave vigacchetva no kammarupanissayanto atha kammanantarasamayanantararupanissayena dvigattanto dve kammassacettaññamaññanissayaāhārasaṃyuttaṃ atha vigattanto tano kammassacettaññamaññanissayavipākāhārasaṃyuttaṃ atha vigattanto tano vipākapaccaye hetuyetave devatāyetave saccete tano paccayetave maggetave saṃyuttetva no ādiyetva no vigacchetva no vipākassacettaññamaññanissayasaṃyuttaṃ atha vigattanto tano āhārapaccaye devatāye tano saccete tano aññamaññe tano nissaye tano kamme tano vipāke tano indriye tano saṃyutte tano ādiye tano vigacchetva tano āhārassacettaññamaññanissayasaṃyuttaṃ atha vigattanto tano āhārassacettaññamaññanissayavipākasaṃyuttaṃ atha vigattanto tano āhārassacettaññamaññanissayakammataṃyuttaṃ atha vigattanto tano āhārassacettaññamaññanissayakammavipākasaṃyuttaṃ atha vigattanto tano āhārassacettaññamaññanissayavipākaindriyasaṃyuttaṃ atha vigattanto tano āhāraddhipatassacettaññamaññanissayaindriyasaṃyuttaṃ atha vigattanto tano āhāraddhipatassacettaññamaññanissayavipākaindriyasaṃyuttaṃ atha vigattanto dve indriyapaccaye hetuyetave devatāye tano saccete tano aññamaññe tano nissaye tano vipāke tano āhāre tano cayane tano magge tano saṃyutte tano ādiye tano vigacchetva tano indriyassacettaññamaññanissayasaṃyuttaṃ atha vigattanto tano indriyassacettaññamaññanissayavipākasaṃyuttaṃ atha vigattanto tano indriyassacettaññamaññanissayamaggasaṃyuttaṃ atha vigattanto tano indriyassacettaññamaññanissayavipākamaggasaṃyuttaṃ atha vigattanto dve indriyassacettaññamaññanissayacayanamaggasaṃyuttaṃ atha vigattanto tano indriyassacettaññamaññanissayavipākacayanamaggasaṃyuttaṃ atha vigattanto dve indriyassacettaññamaññanissayāhārasaṃyuttaṃ atha vigattanto tano indriyassacettaññamaññanissayavipākāhārasaṃyuttaṃ atha vigattanto tano indriyassacettaññamaññanissayāhārasaṃyuttaṃ atha vigattanto tano indriyassacettaññamaññanissayavipākāhārasaṃyuttaṃ atha vigattanto dve indriyaddhipatassacettaññamaññanissayamaggasaṃyuttaṃ atha vigattanto tano indriyaddhipatassacettaññamaññanissayavipākamaggasaṃyuttaṃ atha vigattanto dve indriyahetassacettaññamaññanissayamaggasaṃyuttaṃ atha vigattanto dve indriyahetassacettaññamaññanissayavipākamaggasaṃyuttaṃ atha vigattanto dve indriyahetuddhipatassacettaññamaññanissayamaggasaṃyuttaṃ atha vigattanto dve indriyahetuddhipatassacettaññamaññanissayavipākamaggasaṃyuttaṃ atha vigattanto dve Chinne poceyya sacittito no, aññe muñcitu no nissayitu no, vipakitave indriyitu no, maggitu no saṃyuttitu no, ādhiyitu no avikatitu no. Chinne sacittaṃ aññe muñña nissaya saṃyutta ādhi vikatantatu no. Chinne sacittaṃ aññe muñña nissaya vipāka saṃyutta ādhi vikatantatave. Chinne sacittaṃ aññe muñña nissaya magga saṃyutta ādhi vikatantatu no. Chinne sacittaṃ aññe muñña nissaya vipāka magga saṃyutta ādhi vikatantatave. Chinne sacittaṃ aññe muñña nissaya indriya magga saṃyutta ādhi vikatantatu no. Chinne sacittaṃ aññe muñña nissaya vipāka indriya magga saṃyutta ādhi vikatantatave. Maggapaccaye hetaṃ yetave dīpitoyitu no, sacittitu no aññe muññitu no, nissayitu no vipakitave, indriyitu no chinitu no, saṃyuttitu no ādhiyitu no vikatitu no. Magga sacittaṃ aññe muñña nissaya saṃyutta ādhi vikatantatu no. Magga sacittaṃ aññe muñña nissaya vipāka saṃyutta ādhi vikatantatave. Magga sacittaṃ aññe muñña nissaya indriya saṃyutta ādhi vikatantatu no. Magga sacittaṃ aññe muñña nissaya vipāka indriya saṃyutta ādhi vikatantatave. Magga sacittaṃ aññe muñña nissaya chinne saṃyutta ādhi vikatantatu no. Magga sacittaṃ aññe muñña nissaya vipāka chinne saṃyutta ādhi vikatantatave. Magga sacittaṃ aññe muñña nissaya indriya chinne saṃyutta ādhi vikatantatu no. Magga sacittaṃ aññe muñña nissaya vipāka indriya chinne saṃyutta ādhi vikatantatave. Maggādhipatā sacittaṃ aññe muñña nissaya indriya saṃyutta ādhi vikatantatu no. Maggādhipatā sacittaṃ aññe muñña nissaya vipāka indriya saṃyutta ādhi vikatantatave. Maggahetaṃ sacittaṃ aññe muñña nissaya indriya saṃyutta ādhi vikatantatave. Maggahetaṃ sacittaṃ aññe muñña nissaya vipāka indriya saṃyutta ādhi vikatantatave. Maggahetaṃ dīpato sacittaṃ aññe muñña nissaya indriya saṃyutta ādhi vikatantatave. Maggahetaṃ dīpato sacittaṃ aññe muñña nissaya vipāka indriya saṃyutta ādhi vikatantatave. Saṃyuttapaccaye hetaṃ yetu no, dīpitoyitu no sacittitu no, aññe muññitu no nissayitu no, kāmetu no vipāketu no, āretu no indriyetu no, chinitu no maggetu no, ādhiyetu no avikatitu no. Saṃyutta sacittaṃ aññe muñña nissaya ādhi vikatantatu no. Saṃyutta sacittaṃ aññe muñña nissaya vipāka ādhi vikatantatu no. Paññāverassa anulomaṃ. Cakkhuvedanīyasaṃyuttaṃ dhammo, cakkhuvedanīyasaṃyuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, cittapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Cakkhuvedanīyasaṃyuttaṃ dhammo, cakkhuvedanīyasaṃyuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Cakkhuvedanīyasaṃyuttaṃ dhammo, ātakkame cakkhuvedanīyasaṃyuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Dukkhavedanīyasaṃyuttadhammo, dukkhavedanīyasaṃyutto ca dhammo ārammaṇapaccayena paccayo, ca cittapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Dukkhavedanīyasaṃyuttadhammo, sukhavedanīyasaṃyutto ca dhammo ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Dukkhavedanīyasaṃyuttadhammo, adukkhamasukhāvedanīyasaṃyutto ca dhammo ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Adukkhamasukhāvedanīyasaṃyuttadhammo, adukkhamasukhāvedanīyasaṃyutto ca dhammo anantarapaccayena paccayo, ca cittapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Adukkhamasukhāvedanīyasaṃyuttadhammo, sukhavedanīyasaṃyutto ca dhammo ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Adukkhamasukhāvedanīyasaṃyuttadhammo, dukkhavedanīyasaṃyutto ca dhammo ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Na hetuyena vā na ārammaṇena vā, na adhipatiyena vā na anantarena vā, na samanantarena vā na sacittena vā, na aññamaññena vā na nissayena vā, na upanissayena vā na paricitena vā, na paccacittena vā na āsevanena vā, na kammena vā na vipākena vā, na āhārena vā na indriyena vā, na jhānena vā na maggena vā, na saṃyuttena vā na vippayuttena vā, no atthiyena vā no natthiyena vā, no vigatena vā no vigatena vā, na hetupaccayena ārammaṇena vā pano vigatena vā, na hetupaccayena ārammaṇapaccayena adhipatiyena vā pana upanissaye atha pano vigatena vā pā. Na hetupaccayena ārammaṇapaccaye pā, na upanissayapaccayena paricittapaccaye, na paccacittapaccaye, na āsevanapaccaye, na vipākapaccaye, na āhārapaccaye pano vigate atha na hetumūlakaṃ paccanīyaṃ. Hetupaccayena ārammaṇe tano na adhipatiye tano, na anantare tano, na samanantare tano, na upanissaye tano, na paricitte tano, na paccacitte tano, na āsevane tano, na kamme tano, na vipāke tano, na āhāre tano, na indriye tano, na jhāne tano, na magge tano, na vippayutte tano, no natthiye tano, no vigate tano. Hetusacittaññamaññanissayasaṃyuttaṃ atthi vigatanto na ārammaṇe tano pano vigate tano. Kammapaccayena hetuye atha na ārammaṇe atha pano vigate atha anulomapaccanīyagaṇanai. Na hetupaccaye ārammaṇena vā adhipatiye pañca anantare satta samanantare satta sacitte tano aññamaññe tano nissaye tano upanissayena vā āsevane tano kamme atha vipāke tano āhāre tano indriye tano jhāne tano magge tano saṃyutte tano atthiye tano natthiye satta vigate satta vigate tano. Na hetupaccayena ārammaṇapaccaye adhipatiye tano anantare satta pā vigate tano pā. Na hetupaccayena, na ārammaṇapaccayena, na adhipatipaccayena, na anantarapaccayena, na samanantarapaccayena sacchikatetañca aññamaññetañca nissayetañca upanissayena vā kamme attha vipāketañca bhavikatetañca vā. Na hetupaccayena, na ārammaṇapaccayena, na nissayapaccayena upanissayena vā kamme attabbaṃ. Na hetupaccayena, na ārammaṇapaccayena vā, na upanissayapaccayena, na paricchedapaccayena, na pacchācchedapaccayena, na sevanapaccayena, na vipākapaccayena, na āhārapaccayena, na indriyapaccayena, na jhānapaccayena, na maggapaccayena, na saṃyottapaccayena, na vippayuttapaccayena, no atthipaccaye, no natthipaccaye, no vigatapaccaye, no vigatapaccaye kamme attha. Na hetupaccayena, na ārammaṇapaccayena vā, na nissayapaccayena, na paricchedapaccayena, na pacchācchedapaccayena, na sevanapaccayena, na kammapaccayena vā, no vigatapaccaye, no vigatapaccaye upanissayena vā na hetumūlakaṃ. Na ārammaṇapaccaye hetuyetañca vā kamme attha vā vigatetañca vā. No vigatapaccaye ārammaṇena vā adhipataye cattāro anantare satta samanantare satta upanissayena vā sevanetañca kamme attha natthiye satta vigate satta vā. No vigatapaccaye na hetupaccaye na ārammaṇapaccaye anantare satta samanantare satta upanissayena vā sevanetañca kamme attha natthiye satta vigate satta vā. No vigatapaccaye na hetupaccaye na ārammaṇa na adhipati na anantara na samanantara na sacchetta na aññamañña na nissaya na upanissaya na pariccheda na pacchāccheda na sevana na vipāka na āhāra na indriya na jhāna na magga na saṃyotta na vippayutta no atthipaccaye no natthipaccaye no vigatapaccaye kamme attha. No vigatapaccaye na hetupaccaye vā na nissayapaccaye na paricchedapaccaye vā na kammapaccaye vā no vigatapaccaye upanissayena vā paccanīyānulomaṃ vedanāttakaṃ niṭṭhitaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. ขอเก้าสองเวิร์ จันปอน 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 ดาว สาธุ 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 ขอเก้าสองเวิร์ จันปอน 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 ดาว สาธุ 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 ขอเก้าสองเวิร์ จันปอน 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 ดาว สาธุ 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 ดาว